Nrao joto no sarui kaham. Tini yo chung Naisingpara ni YBA rao ong ye bo Mizoram Kolasib district ni Meidumpara wo dead body lasao phai ni hing ye chung taoh wo souhphai ha. Khe bo dead body chung lasao ni phaimo khe bsa mung khe Robin Phaing yag ou, akhe bini mung bai khe Jira yag ou. Khe bung khe miya sarui ni dain sningma ni somoi yo bung no khe Sairang Gerda wo rail bai kathaih yag mi hing ye chung joto khupor mai ou, chung joto Mizoram news rao pho chung khnalaipai ha, nuhlaipai ha. Abo bung khe Naisingpara ni sei, bung tongmo khe Naisingpara ni Bethany being yo tong ou. Abo bini dead body no lasao ni hing ye tini yo chung Naisingpara ni YBA rao bo Meidumpara ni jora phai ou. Taoh wo khe postmortem khe pai ye taoh wo Kolasib district chini yo brao phaikhlailai ye tong ou, mang balu ya ro Meidum wo souhphai nai, boro ni ching khe chung joto pala khe Naisingpara wo thannglai nai. Are bo ye nrao joto bo YouTube channel wo naisao tongnai rao, yaphang chini yo mchu dop suh ya naisao tong di, ang news tere bodei khe update sa ye nrao no khnari phi nai. Taoh wo dead body pho no ro Meidumpara wo souhphai ha. Khe taoh wo chung joto ro Meidum ching yo Naisingpara wo thanngkhlai ma ba panda wo zai onglai tong ou. Khe taoh wo ro wo dead body souhphai ye prathona rao khelaipai ye tong ou, bo prathona, taoh wo prathona rao khelaipai ye zai ong khe chung oro ni ching yo Tripura wo chung thannglai nai.